Poker? Tamm ebet. Pokesant. Pal ar c'hoari, dastum an holl zen kozh dre dalañ ouzh ar gwalleurioù kaset gant ar c'hoarier enep. Aze n'on ket partiet mat, met chom a ra Sant Gweltaz ganin. Kartenn Sant Gweltaz a zo unan eus ar re greñvañ. Ur penngartenn. Furnez dek, feiz nav, burzhud dek. N'eus ket kalz kreñfoc'h. N'eus ket kreñfoc'h zoken. Sant Gweltaz a veze lesanvet Gweltaz ar Fur. Ya, ya, evel-just, soñjal a rit e-barzh Gweltaz ar Fur, skridaozour ar ganaouenn Didostit, bugale, met tamm ebet. Sant Gweltaz a veze lesanvet an ever-dour gant e gendiskibien ivez. Aquarius. Ne vez takenn win ebet, ne zrebe nemet teir gwech ar sizhun. N'on ket sur ez eus moaien da lâret kemend-all deus Gweltaz ar Fur. Ul live feiz digredabl en deus. Gouest e oa da gaozeal gant Doue. Hag un deiz, abred-tre, war-dro e bemp bloaz warn-ugent, e c'houlennas hemañ digantañ Keol a Vreizh, da zeviñ da benn! Hag en em gavas war aochoù Enez-Houad. Hag eno e krogas e vrud da redek etre ar besketourien. Eno ez eus ur sant hag a bare, hag a selaou, hag a gomz brav. Berzh bras, abominapl, diskibien e pep lec'h war an enezenn. Met dav oa boueta an holl dud-se. Ur gudenn lojistik a save. Aze e ranker kaout poeñchoù burzhud uhel. Ha Gweltaz da bediñ? An deiz war-lerc'h. Ur mor a besked war an aod. Konomor, ur sapre frailh spontus, ur pezh den digalon, ur muntrer maouezed. Krizder 20. Brav! N'on ket en va aes bremañ. Bah eh Ul lodenn bluff a zo ivez er c'hoari Pokesant. Gweltaz eo en deus trec'het Konomor e istor Trifina. Porkez maouez, bet dibennet gant al loen vil. Eh Evit gwir, n'anvean ket kartenn all ebet gwelloc'h eget homañ. Dal! Ah! Eh, di! Soñjomp ervat.